alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 1 tarík Julai 2019, añí Nur Hawalom, onorare Rohingya Mukor TV TMC ottú fúniba de hóbor hínor bútore haliya hotá hoilam, aziya hotá yíanor juab aigiyói, ziyán niki Amerikanor parliamentottú ekkán statement nelaiyé, parliament ola ókkole, tará hoódde ki Bangladec hoóde yíanor boñlor tole Rakhine State hoóde yían. Hazar baaton mein ek hi baat, hazar bonduk mein ek hi bonduk. Hé? Házar hotár ek hotá. Híyan óiye de, híyan. Háliya hoilam de hotá yá. Bangladec sorkare ekkán hotá foórai felaiyé falla. 78, zeéñtte Ne Win or zobanar mazé. Ne Win e hoil de hotá yían uore, aziya hotá fitin solibó de. Tóile kiyólla abbar solibó de, Amerikanor parliamentottú noiya goríyore híyanore abbar dúiyoré di feçáiye hotá yíanore. Mozbuti hotáre dúiyoré di feçáiye nái. Ekkíni gorí hoilam, háliya 78-or, 78-or mazé ziyán mamela óiye, híyanore. Tóile Ne Win sorkare zoldittú zoldi manúic iínoré de asé logil goi. Aiyó, añár decót mazé tuáñra eçiyar en hoiyóre. Kiyólla logil goi de híyanor motolob aziya Amerikar statement, iín Amerikar ziyán parliamentary manúic ókkole mili zuliyóre ziyán statement nelaiyé, habos híyan óilde kafi hotá. Habos híyan kafi hotá. Híyan hoilde. Hotá aziya ziyán hoiyé híyan hoilde. Kiyólla muúntu zaiyóre Cainar, Raciar, Indiyar ziín mitinor mazé de asé hotábattára ókkol ehón ehón soler de asé. Héçe ek eza ek eza muk fúñite, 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 fúñite Bangladec sorkarottú bout fúña forer. Fúñite fúñite honó faida no óibo de, ze zagar uore UN ottú faida no ór, ICC court olaye faida no ór, ór tará faida no ór buli hoi mamela ere eri di no fele. Tait gorí ódode kiárar dhange de asé, kap gorí mariyóre dóri de, tará dóri roiyé. Lekin tará yían eri dile lori zargói de, étella eriyó di no farer, ekzonottú ar tinnán no nai, hotá yían óiye de, héndilla óiye de. Te étella Bangladec sorkare de asé, Caina, Racia, ikká ikkár de asé, muk ókkol fúñi sar, étella buliyóre aziya cis ziyán, 1978-or mazé, 78-or mazé ziyán Ne Win sorkarore hoil, yá Bangladecor boñlor tole ziyán Arkan asé, Arkan yían zodi tui sóoli no faror, koum sóoli no faror, tóile zagó sóoli no faribe, endilla hodún hotá diyé de, 78-or mazé hotá híinoré yíanare abbar aziya dúi tuille de. Amerikar parliamentor statementot ziyán hotá diyé, hoódde ki Bangladecor boñlor tole Arkan hoóde yían. Tóile Bangladecor boñlor tole zodi Arkan hoóde yían óiye de óile híyanot mazé, koum ibá zodi Bangali ói zargói de óile Arkan yían sóolto tattú muckil ói zaiboi, héndilla ekkán cis de asé. Beci kissú cis lekíyore duniya ola ókkolore, Amerikanor parliamentottú habos nelaiyé hoódde híyan, dóro na, háñçar laine Pakistan zade no. Háñçar laine Pakistan gile héçe Pakistanor mazé yó bout, Pakistan zaibar somot mazé, Cíkor elaka melaka bout zagattú de asé, fári tari óre héngori óre foóñsa gobore héen ten hoór. Héçe foñte gañçe bout mokoroni gas tas lof fai hoór, háñçar laine Pakistan zon no. Héçe kissú bout manúic zon iyar bout dhoilla boilla hotá ókkol neler, foñte gañçe fuain sain óiye de ine beci disturb gorer héen hoór. Héndilla hodún hotá neelera. Toi Amerikar parliamentottú ziyán habos nelaiyé, yían óiye de beci cokto hotá, yían Bangladec sorkarore cíkai diyé de, cis yíanore. Cis yíanore Bangladec sorkarore cíkai diyé de. Ar guñça Ruáingare cíkai diyé de. Guñça Ruáingare cíkaiyé de ki, ó Ruáinga ókkol, tuáñra Bangladec loi ettefak goríyore, ham yían goríyore, tuáñrar hók tuáñra no foódde óile, Bangladec loi ettefak goríyore ham yían goró, tuáñra endilla goró yá torika. Kiyá Bangladecor boñlor tole en hoódde? 1000 hotát mazé ek hotá. Ene, edún hotá hoóde héçe bútore bekkíne miliyóre hotá yían buzáito saá de. Ó Ruáinga ókkol, tuáñra Bangladec loi miliyóre ham yían goró yá en hoóde. En hoóde statement yíanor mazé, to házar dóilla gúraiyóre leikké, bekkín miliyóre ki hoóde, hazar baat me ek baat. Ekkán hotáre 1000 hotá hoiyé, 1000 hotá ín beggíne mili hoiyé de, ekkán hotá hoiyé de. So. Toi étalla hítara zedún hotá hoiyé, ki hoiyé, yián hoiyé de hotá. Honnán ó Rohingya ókkol, tuáñra Bangladecór boñlor tole en hoiyóre Bangladecóre yó dahái diyé. Bangladecór manúic, macállah, bicí foróinnar bútore yó, forhóinnar bútore yó. Toi foróinna bicí, bicí foraleká bicí. Toi hé hísabor uore Bangladecór maincé kamel fúniyóre buzí fareccí yián, yián de añárar boñlor tole. Hubá manúic, Bangladecór mazé ek hátor mazé hom 50 zon manúic foijjé. Áte, áte. Áte 50 zon manúic foijjé. Toi Bormar mazé átor mazé manúic foijjé né? Mailot foijjé goi manúic, toi zaga doón no né. Toi Bangladecóre yó cíkai dilo de, UN ola nakam ói zar goi, American ola nakam ói zar goi, ICC ola nakam ói zar goi, Justice Court ola nakam ói zar goi, bekkín nakam ói zar goi, zettót mazé tuáñra kamiyab óibar rasta yián ain hoi tuáñrare theliyóre dahái diyé de. Hazar baat mein ek baat. 1000 hotár mazé ekkán hotá. Ekkán hotár bútore 1000 hotá. Ín bekkín duniyan yián dahái diyé de. Duniyai zettót Justice Court, Magistrate Court, Canada Court, American Court, UN Court, ICC Court, zedún court asé, bekkúne ham gorér, lekin tará kamiyabor fotót no. Ham ekkán goríyore arekkánot farái fare de, hé yíanor mazé farái no farer. Yíanot ham gorí gorí óde yíanot táai zagói forer. Atgainnar mazé táai zagói forer. Ham gorér, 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 óde atgainnar táai giyé, ki beça dinbór kene ódot mazé solí. Hóde dine dinbór ódot solí no, hóde mobazi zeçé soiyé, muiyó eçé soiyóm de, ódot soiyóm de, en hoódde no, yían honó age goittó de, yían no hoóin. Toi étalla bóli óre duniya olaye hoódde ki, bekkíne zettót añára step ekkán loiyóre arekkánot farái no farir, tóile tuáñra nize faráibolla kucíc goró. Na, ítara aiyóre mariyó no farer eçé, hítara aiyóre dóriyó no farer eçé, hítara aitó sailé 17 zon óse de étalla bóli óre tará nizeo ai no farer. Toi ki gorér? Hóde tuáñra nize goró. Yían ki hoór? Hóde Bangladecór loi miliyóre goró. Bangladecór mazé, Bangladecór loiyóre de asé hotá hoiyóre goró. Bangladecór sorkar loiyóre muháida goró. Bangladecór boñlor tole hoón mane Bangladecóre yó dahái diyé de yían. Banat manúic hodún toré eçé aiyai táke, tor buli hoi táke, tor boñlor tole buli hoi Bangladec sorkaroró dahái diyé. Ruáingga sorkar ziín asé, iínoró dahái diyé de. Bangladec hóde yíanor mazé zaiyóre tuáñra ettefak goríyóre híkka ham yían goró. Añára eto bosór de gorí no fari, no fari fúrai giyói. Eto bosór gorí no fari, no fari fúrai giyói. Lekin ehón duniya olaye zettót añáráre saf saf goríyóre icára gorí dahái no der ar. Ekkuare dahái der de. Lekin 78 or mazé, 78 or mazé héndilla hotá zettót bana ekkini goríyóre ehór hotá Ziya Rahman sáb. Allaye rahámot gorouk, duniyattú fúrai giyói miskin. Ruáingga loizabi né no loizabi? Yes and no. Yes. Niuaingor lamattú tamattú eçé di feçáibolla ekkúare raite raite komicon banai, raite raite manúic di feçái, ai manúic ai golai. Golai golai. Kiyá? Hotá yián hoil de étalla. Toi hotá yiánor fóti aró ki oinno oinno dec ókkol tuli ainné uá. Sudanor gán tuli ainné, híyan gorí faredde, uán gorí faredde óile yián kiyá gorí no farer, yiáno gorí faribó, héndilla héndilla tuli ainné de. Iín uçíbo bóliyoré dase Niuaing sorkare raite raite komicon banaiyóre hítarare Bangladec di feçá. Aiyér, manúic di feçá, hon hon farar, ai tui fara gai. Héndilla goríyoré goijjíl de. Lekin ehóno sorkare bafer edde no bafer yián óiye de foror hotá, añárálla honó tuthule no bafer, tar decte kontrol goríbolla, tarár dec tará ada asé sistem goríbolla, kiyóre marat diye, kiyóre sistem gorat diye, sorkar farti ziín asé, híine sistem gorér decór mazé. Toi iín sistem goijjé ói gele goi, añára buçor, folonar, decór hókor, manúic zukti ói zaibo goi diba, manúic beggín tak ói zaibo goi, manúicor zuban beggín eddúlla ói zaibo goi. Añáráre marat di, añáráre morat di, tóile tará zotó tak ói zaigói faribó, añára ar focí no farim, guñça decóitta thiañ uddúar muúnti zaiyóre. Tóile tarár bútore ruú tal soler de ottót, taráre sairó dahottí marer de ottót, taráre sairó dahottí ezzonor hotá ezzone no fúner de ottót, diyore de bouse hotá hoiyé fán. Héçe de asé, Bormar parliamentor mazé ziín hotá sole, Bormar hókumote sorkare edde militariye ziín hotá sole. Mane, héndilla mamela. Toi híin soler de ottót, añáráre duniya olaye cíkai der de, 1000 hotár mazé ek hotá, Duniyawalaye cíkai dedde. Tóile Bangladec hóde yíanor boñlor tole Arkan hóde yían. To Arkainna maincóre cíkai dilo de, Bangladec hóde yían tuáñra dhuáñr uore, tuáñra ítarare dhuáñ bano. Bangladec sorkarore tuáñra dhuáñ bano. Tuáñra dhuáñ banaiyóre tuáñra de asé Arkan hóde yíanore sistem bano. Ín leça fusá, leça fusá zagattú hoiyé de no, Amerikan sorkari statement, parliamentor torfottí. Tóile hé hísabor uore onora ki báfor? Onora ki goríbolla báfiba? Hoddúr zaiba? Ehón goríbolla buli onorattú honnú asé? Maçot honnú asé? Naki ar uggúa toiyar goríyore Bangla sorkaror hañse fot átot dóriyore zaiba, ar uggúa toiyar goríyore bosór, 4 bosór, 5 bosóror bútore ar uggúa toiyar goríyore manúic zon loiyore zaiba. 4-5 bosóror bútore incállah toiyar ói zaibói, uggúa toiyar goitté sailé 2-4-5 bosór lage dé eri. Ene de age age 20 bosór, 20 bosór laiggíl. Fañsor háitot óilde zin Hasin sáb tarár, Cukkur sáb tarár, fañsor háitot, 65-ot, híyantu aiyóre kuarere 94 mazé óiye gái. Híyantu aiyóre 2019-ot 20-t aiyóre gái, ek ekkúa 20 bosór baade baade óiye dé Ruáingga fóuj. Ek ekkúa 20 bosór baade, 25 bosór baade éilla éilla óiye dé, boinné dé. Ibá duadi gorí goillé 4-5 bosór no laibó, noiya uggúa banaité, hóraf fuaré hoóñtte dór goi. Ibá to hóraf. Hóraf fuaré dile gom óibo né? Mogor ibá hóraf óileyo duniyair mazé maruf. Duniyair mazé maruf, zehón, ehón zibá asé ibá maruf zettót tuaiyóre ódode bolke híbar yó tóit fare. Allattú mago behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 1000 hotár ek hotá, ek hotár 1000 hotá.